Azul. D yiwen n usali ur yessefraḥen ara i f ara wen-id-nawi i tegnit-akini, imi yewweḍ-aɣ-id akka lexbar tura kan belli aselway n la JSK akked ixeddamen i ixeddmen di la JSK, tella-d fell-asen tteɛdiya di lbiru n la JSK, si lbirut-ines, si lsiège-ines, deg uxxam n la JSK. Ihi, yeffeɣ-d wulɣu, tessufeɣ-d ulɣu la JSK ɣef wayakini, ma tebɣam ad t-id-nɣer akkenni, ad t-id-twalim amek i d-tenna. Yenna-yak: le président du club agressé au bureau. Un groupe d'individus a fait irruption au bureau du club et s'en est pris violemment aux employés du club et aux personnes présentes sur les lieux. Le président Chérif Mellal a été agressé. Des équipements ont été détériorés. Les services de sécurité sont sur place. Ihi, akka, wakini yeffeɣ-d s wudem unṣib sɣur la JSK i d-yennan belli aselway n la JSK akk d wid ixeddmen deg uxxam unṣib neɣ le siège officiel n la JSK, i d-yezgan deg umkan iwumi qqaren Fer à Cheval, tella-d tteɛdiya fell-asen sɣur yiwet n terbaɛt, nnan-d yiwet n terbaɛt i d-ikecmen ar lbiruwat-akini, u tɛeddan ɣef les employés akked wid iḥeḍren i d-ufan deg umkan, u d tagnit anda tɛeddan diɣenni ɣef Crif Mellal. Nnan diɣenni llan les équipements irẓan neɣ isfesden, u srabes laman atnad deg umkan. Lexbar-agi yeffeɣ-d azal n waḥed nefṣ n ssaɛa-yakini d-yeffeɣ s wudem unṣib sɣur la JSK, mebla ccek ad d-nuɣal fell-as tameddit-akini, ma llan, ad d-nawi awal fell-as, ad d-nehder fell-as, ad nẓer ar wanda ara tessiweḍ taluft, mebla ccek wid ixedmen ayakini, ur ilaq ara ad d-yeḍru, ur ilaq ara, nekni ur t-neqbil ara, mebla ccek ileɛɛaben d imferǧen neɣ wid iḥemmlen la JSK ur qebblen ara tteɛdiya-yakini. D acu kan, ayen d-itebɛen, les commentaires i d-yernan, i d-yeffɣen dima di la page n Facebook, lketṛa n wid i d-yewwin awal, i d-yuran, nnan-d ur qbilen ara ayen akka i d-yeḍran, u diɣenni ssawalen bac akkenni ad ǧǧen tilufa ad ɛeddint s tin n leɛqel kan, u il ne faut pas répondre aux provocations, akken t-id-nnan lketṛa n wid i d-yewwin les commentaires, i 30 dqayeq, azal n 30 dqayeq, wwḍen acḥal les commentaires, qrib 100 les commentaires. Teffeɣ-d yiwet tteswira n Crif Mellal, ur nebɣi ara ad tt-id-neskel, anda akken iban belli tɛeddam fell-as, u iban-d même yejreḥ, ur nebɣi ara ad tt-id-nawi, nebɣa nekni l'essentiel, ilaq tteɛdiya-yakini ur ilaq ara ad teḍru, win tt-ixedmen ilaq ad ixelleṣ, mebla ccek ad ixelleṣ, srabes n laman atnad deg umkan, ula d nekni ad nerzu ar umkan ad nwali tamsalt-akini, wa d-nuɣal fell-as, wa d-nehder tameddit-akini, d acu kan, ad nehder s tin n leɛqel, il ne faut pas répondre aux provocations. Tamurt-nneɣ attan tettɛedday dans une zone de turbulence, akken qqaren, ilaq ad nesɛeddi leɛqel, il faut l'intelligence. Ilaq s tin n leɛqel timsal ara tent-nettqabal akken bɣun wid yebɣan ad sekren yir tilufa, ad ssefsden, ad uqmen, ur ilaq ara lemɛanda, ama deg umkan akka d-yeḍran la JSK, ama d anda nniḍen, ilaq s tin leɛqel ara nettqabal tilufa. Aql-aɣ, nniɣ-awen, tamurt-nneɣ tettɛedday dans une zone de turbulence, ur nefhim ara akk timsal, d acu, ansa d-kkant, ansa d-tekka tyita, anda tetteddu tyita, d acu akk i iḍerrun akkagi, ilaq nekni ad nessexdem leɛqel-nneɣ, leɛqel-nneɣ ad t-nessexdem bac ad npréserver tamurt-nneɣ, ad npréservi lqum-nneɣ, ur ilaq ara ad ɣlin lerwaḥ-nneɣ, ad blisin neɣ ad handicapin, akken d-ḍerrunt zik, akken d-ḍrant zik. Ilaq s tin leɛqel tilufa ara tteddun. Wagi bɣiɣ ad wen-d-iniɣ akka tura, ad nuɣal tameddit akini s yiwen srid anda tzemrem ad d-tawim awal, tzemrem ad d-tinim ɣef wayakini d acu s tin leɛqel, win yebɣan ad d-yekkin, ilaq ad d-yekkin s la vidéo. Mebla la vidéo, acuɣef? Bac akken kul yiwen ad irrespekti iman-is. Mebla la vidéo, ur yettɛedday ara. Tanemmirt-nwen, ar tufat.